boma lili pakalikiliki kutenga abale athu amene akuvutika ku South Africa. Nditakhala pasi ndimadzifunsa, mdziko muno tili ndi matchalichi angati? Mabasi ali nawo akhoza kungotenga chopereka ndikugula mafuta kukatenga anthu South Africa. Tafera kayi Nyamata onjezani kenani Patience na Madingo asonkha ndalama ndikuwathandiza abale amenewo. Sylvester Namiwa akungwankula, Mai Gertrude Mutharika akuthandiza anthu ochokera ku South Africa ndi chakudya. Koma Namiwa akutaka kuti ayi, kodi inu anthu ochita bwino ndi chifukwa chani mukutenga ndalama ndikupereka ku Beam Trust? Chikhalire cha Beam Trust akatenga ndalama zimenezi akuthandiza anzathu amene akuvutika ku South Africa. Akuluakulu, kuti Namiwa aperekako chani kuthandiza anthu amenewo? Ngati dziko we need mindset change. Kumabungwe, kutchalichi, kumidzi, kumasomboma, we need mindset change. Every Sunday matchalichi amapanga ndalama zochuluka. Pepa Sunday ndapasa abusa akamangire nyumba. Koma mkati momwe tchalichimo muli wina akusowa chakudya. Every Sunday tikutenga mamiliyoni ndikumapasa abusa adi galimoto kale minda mbirimbiri. What are we doing? Anthu osauka tikuwaganizira bwanji? Timabungwe ngati SEDET, HRDC tinayamba kalekale takhala tikudya ndalama since that time. Mukati muonetsetse Namiwa executive director wa SEDET chiyambire mpaka lero. That is dictatorship. Chithandizo chikabwera chikufikira kwa akaunti kwawo. Ena akathandiza mafuta galimoto akuthira galimoto mwawo. Tinawafunsa masiku apitawa apange disclose ma sponsorship, atiuze ndalama zimene awononga kuyambira pachiyambi kufika lero. Sakufotokoza mawu mwake akunena kuti ayi, kodi first lady ameneyi akuthandizidwa motuluka chonchi chifukwa chani? Ndalama akupangira chani? Ndeti kuwauza kuti a first lady akumanga girls hostel mambo nalipo tapita kuchitipa chisenga CDSS, kunchinji sopa CDSS, mwenge CDSS, unzimba ndi madera ena mbiri. A first lady anamanga ma girls hostel. Ndalama zake ndi zamwezi. Akuthandiza anthu aulumali, akuthandiza osauka, mabasari, ma scholarship kwa na school. There is a program akufuna kudzala mitengo up to 2028, 5 million trees. Ndalama zake ndi zomwezi. In addition to that, nkhani ya ukhondo tikudabwa ndi Sylvester Namiwa tikamadusa Mulimbi, Kulilongwe, Kunzuzu, umve uli paliponse. First lady wadzipereka kubweza hygiene mbadira athu. Tapita ni maskulu, matoilet osangosoka, kuchipatala komvesa chisoni. A first lady kudzera ku Purify Malawi akufuna kupereka ukhondo kwa Malawi. Ndiye kukubwera Namiwa ngakhale sonkho sapereka. Namiwa bungwe lake SEDET simapereka sonkho kwa MRA. Ndiye kubwera kumana kuti ayi, a first lady ndi chifukwa chani mukufuna kubweza ukhondo kuno ku Malawi? That is corruption. Corruption yamako. Ntchito za Purify Malawi zikuoneka ndi maso. Musiyeni mayi ameneyu musamusokoneze agwire ntchito yake. Ndiye kwanga nikupempha kwa inu kuti munikhululukire kuti izi ni nkhondo zomwe ndili kumenyerani, komanso mundikhululukire kuti zipolopolo za nkhondo imeneyi zakupwetekani pokudikiritsani ma filling station. Pomaliza timafuna tiwapempha Kongresi, tinakupasani mwayi zaka 5 kuti mulamulire dziko. Mafuta amasowa, chimanga chimasowa, mpaka president anakhazikitsa state of disaster kuno ku Malawi. Amati kuli njala. Sugar amasowa, simenti amasowa, bread amasowa. Titawafunsa MCP bread akusowa chifukwa chani? Anatiyankha kuti akuti nkhondo ya ku Ukraine. Nanga simenti
akuvutiranji amati ayi pala anthu ena amene akubisa simenti. Nkhani ya shuga ikuyenda bwanji? Timadya shuga ku Mozambiki kuno ku Malawi muthayi chakwera. Lero kungowina IPM pa 6 September, shuga wasiya kusowa, simenti akupezeka paliponse, buledi imene ndesinkhani akakupanga kukhaso m'manyumba mwawo. Nkhani ya fuel ndi mbiri yakale. Thumba yachimanga timagula 150,000 munthayi chakwera, ndikunena pano less than 30,000. Ndiye wina zonsezi sakuzona akubwera tumana kuti ayi mwanamveka walephera, APM walephera, boma la DPP lalephera. Akuiwala kuti 6 to 7 months ago, before 16 September, mafuta masowa. Tinapita amalawi kukavota tikuchokera pa zero mafuta. Simenti amasowa, simenti amapezeka ku Lilongwe, anthu amachoka ku Blantyre, ena amachoka ku Zuzu kukagula simenti ku Lilongwe. Shuga amasowa, buledi amasowa, chimanga chinayi chodula ngati chisowo cha ndege. Within 6 months atakoteka boma, APM anathesa mavuto onsewo. Anthu akupita pa filling station ndikukagula mafuta akungodutsa, mafuta akungokhala ngati nyanja ya Lake Malawi. Ndeti mafusa amalawi Congress, mafuta ano ndi chani? Mose mwayambira boma sikuyenda bwino, boma sikuyenda bwino, mukufuna chani? Munalephera zaka 5 kubwesa buledi m'dzikomo, munalephera nkhani ya shuga, zinthu zazing'ono kwambiri. Tikana nkhani ya fertilizer mumagula ku bushani, ku pharmacy, ku fisheries ya ku Namibia. Can you imagine? Ma press briefing anali paliponse. Lero tinaye Profesa Peter Mutharika kuwankhula pang'ono chituko paliponse. Nkhani ya mafuta sanavutika kupanga ma press briefing, mafuta anangomba kubwera. Simenti vitumbiko mumba anapita ku Zambia, ku Zimbabwe, wenda maiko 7 kusaka simenti sanapezeke. APM m'dziko mamuno simenti paliponse. Nkhani ya shuga avitumbiko mumba anapita ku Brazil, ku DRC kukasaka shuga. Profesa Peter Mutharika m'dziko mamuno ku State House shuga paliponse. Nkhani ya buledi achakwera adatuza kuti tirigu amalimidwa ku Ukraine ndifayike buledi akusowa. Pamene ndikunena pano Profesa Peter Mutharika kungomba kulamula buledi paliponse. Nkhani ya chimanga achakwera amafuna $447 million kuti akagule chimanga. Malawi ali pa chiopsezo chifukwa ngakhale iwo amene wachita kafukufuku kuti kodi ndi angati alibiretu kalikonse ndipo afuna thandizo, padali anthu okwana 5.7 million woti akhala opanda chakudya kuyambira Okutobala mpaka na mwezi wa Marichi 2025. Ndikuti tifunika tikhale ndalama pafupifupi 350 billion kwacha, zimene siziliso mbudget yayi, koma kuti anthu akhale nchakudya chifukwa njalayi ikhala yoopsa. Chakwera anabwesa Bridging Foundation $6.8 billion ili kuti achoka mboma amalawi anawakana. Nde akubwera poyamba madandaulo nkhani ya mafuta, APM wakuza vuto limene. Nkhani ya chimanga soft, simenti, sugar, buledi soft. Lero akusowa choyankhula ndi akunena kuti DPP inatinamiza nkhani ya CDF. This is shameful. DPP kukonza maplani pa nkhani ya CDF. And moreover, ndalama zimene zisizi kupita kwa MP. Apo ndetu kuze mbuya mumatenga ndalama za CDF kumagulira mamasho, kumagulira matraki ku South Africa.
This time around we are not accepting that nonsense. Amalawi tatopa kwenda misewu ya fumbi, tikumwa zitapwi, koma MP tinawo ndalama za CDF akalandira ku parliament akupanga chitukuko makwawo, ife kumako tikugula mabokosi mbali zakumana. We are not accepting that nonsense this time around. Lelo president ndinene mawu awa kwabwera TV ina yongo yankula pa wireless vela na Nyamadayimu zikomo kwambiri Nyamada Mulalo zikomo akuti Bakiri Mulusi TV